Hello! Good evening! It's time to rock and roll! Yeah! Ukioq timersorfiusoq 2018 meeqqanik inuusuttunillu suliniuteqartut sikkeqartitsiffiilluavippaat. Ukiup ingerlanerani pissartanngortut aammalu allatigut angusarissaartartut tassaakkajupput meeraanerminni timersortarfinni aammalu silami timersorfiusuni takussaajuartut. Nuannequtillu ilagilluinnarpaat ukiut kisitsisaannartut naatsorsuullugit inuusuttuaraajunnaaraluarlutik timersuummik nuannarisaminnik aallussisut amerlaarsuanngormata peqqinnarnerusumik inooriaaseqaleriartornermut takussutissaalluarlutik. Minutini tulliuttuni Nuummi timersornikkut malunniuteqarluartut pillugit takusassiami isiginnaarluarisi. Arnaq inussiarnersoq sungiusarnissamut piumassuseqarluartoq, sunaaffa aamma nukiinnaq. Inua CrossFit iserfigigaanni Maria Krødem isersimanngitsoq iseraanni soorlumi arlaannik amigaateqartutut misigisimanassasoq. Marialu takussutissaavoq CrossFit timergissaatitut atuinnarnagu pimoorullugu ingerlanneqaleriartortoq. Nukiit kisimik pineqanngillat aammali ajoqusernaversaarnissamut aammalu peqqinnarnerusumik inooriaaseqaleriartornermut takussutissaalluarpoq. Aamma ukioqqortusiartortilluni ajoqusernaversaarneq minnerunngitsumillu avatit aalatittuarnissaat pisariaqartarpoq. Aamma ukiuni makkunani agguaqatigiissillugu inuunertusiartorneq malunniusimaarlualermat ukioqqortujaanngoraluarlutik pisinnaasartik naapertorlugu timersortut takullugit nuannerluinnartarpoq. Tassa timersornerup silarsuani 18-imi pisoqarfiunikuusorujussuuvoq Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit kiisalu Elisport Greenlandiminngaanniit. Elisport Greenlandiminngaanniit aallartikkutta ukioq 2018 aallartinnikuuvoq OL, vinter-OL ingerlanneqarluni Koreami. Tassanilu kalaallit marluk peqataanikuupput, taannalu kusanartorujussuuvoq, taanna eqqaamasassaq aamma peqataatitaqarneq Kalaallit Nunaanninngaanniit vinter-OL-imut. Tassa 2018 taamatut pikkorivissortuni taamatut aallartippoq. Kiisalu ukiup ingerlanerani Pan Amimi Nuummi ingerlanneqartoq, assammik arsartartut nunanut allanut unammisartut angutit unammisaqattaarnerat aamma soorunalimi taanngitsoorusunngilarput. Taanna aamma pisoq angisoorujussuuvoq Kalaallit Nunaanni, una nuna tamalaanut unammisaqattaarnerit Kalaallit Nunaanni ingerlanneqartartussat aamma ikalisikkusullugit aamma Elisport Greenland ilaarusuppoq. Taamaattumik aamma nuannersorujussuuvoq taamannak Pan Am ingerlanneqarnera. Patsiarsaararlu atorlugit nalunaaquttap akunnerpassuini sungiusarneq imminut akilerluartarpoq. Nerrivimmili arsaararneq unammersuarnerinnaanngilaq. Tassami ikinngutigiinnernik nuannersunik aamma pilersitsiffiusarpoq. Ukioq mannattaarlu Nuummeersut klubbit arlariit GM-ertoqarneranit Arctic Winter Gamesertoqarneraniillu ujamminik arlalissuarnik angerlaassipput. Arsaq anginerumaaq nitsillu nigartaqqortunerit anginerillu atorlugit Timersuut Volleyball ukiorpassuarni Nuummi ingerlanneqartoq inuusuttuni inersimasunilu nunanut allanut unammisartunik pilersuisuuvoq. Taamatuttaarlu 2018-imi Arctic Winter Gamesertoqarnerani Nuummiit arlalinnik peqataasoqarluni. Arctic Winter Games ingerlanneqarpoq Canadami. Timersoqatigiit Kattuffiat taama peqataaffigisaa. Tassanilu inuusuttuararpassuit peqataapput. Kiisalu aamma inersimasut inuit pinnguaataanni ingerlatsisut. Tassani medaljerpassuit aamma angerlaanneqarnikuupput, taannalu aamma pisoq nuannersorujussuuvoq Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit. Soorunalimi 2018-imi pikkorissaanerpassuit illoqarfinni kiisalu nunaqarfinni ingerlanneqarput, kiisalu GM-it taakkua nunatsinni pissartanngorniunnerit aamma ingerlanneqarlutik. Taakkulu saniatigut pikkorissaanerit tusarsaavallaanngitsut ukua innarluutilinni sullissisut timersornermut aamma pikkorissarneqarput. Taassumalu saniatigut meeqqerivinni sulisut aamma aalatitsinermik aamma pikkorissarneqarlutik. Taakkulu saniatigut soorunalimi sungiusaasut pikkorissaanerit, taavalu ukua peqatigiiffilerinermik siuarsaanermik aamma pikkorissaanerit ingerlanneqarlutik. Taamaattumik 2018 aamma pisoqarfiungaatsiarnikuuvoq illoqarfinni kiisalu aamma nunaqarfinni. Naluttut silami timersortarfimmilu timersornikut angusarissaartut sukkummita imminnut ataqatigiippat? Tamanna akissutissarsineqarpoq timersornikut arlalippassuariarluni pissartaasareeraluarluni angusat suli pitsaanerulersikkumallugit sungiusariaatsinik ujarlertuarnikkut. Nalulluni timersuut vandpolo ilimagisamit qasunarnerusutut arlallit misigisarpaat, taamaattumillu sakkortuumik unammissatilluni timigissartarfinni, arsaaffimmi timersortarfinnilu qasujaallisarnernut alapertuutaalluarsinnaalluni. Periarfissaq tamanna isikkamik arsaattartut B-67-imeersut angutini inersimasuni pissartanngortut atorluarpaat, taamalu arsallaqqissuseq minnerunngitsumillu qasujaassuseq sakkugilluarlugit unammersuarlutik. Unammineq naammassivoq, B-67 Nuumminngaanneersoq, siorna sullinnattut, ukioq manna pissartanngorput, angusaannik taakku pilluaqqorujussuarpugut. Nuummi klubbit arlariit aamma arnat inuusuttuaqqat meeqqallu unammersuarneranni angusarissaarput. 2018-ilu allannguuteqarfiuvoq GSS-ip oqaluttuarisaanerani siullerpaamik qorsunnik sungaartunillu kiateqartartut arnani isikkamik arsaannermi pissartanngormata. Assammik arsarnermi Nuummeersut suli periagassaanngivipput. GSS ukiut qulingiluassaat arnani angutinilu pissartanngorpoq. Nuullu illoqarfia assammik arsarnermi aallussilluarfiusutut naqissuserneqarpoq. Inersimasut unammersuarneranni ujamminik agguaanneqartuni arfinilinni Nuummeersut iligiit tallimanik pissarsimmata. Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit soorunalimi nunatsinni pissartanngorniunnerit taakkua kattuffinni ingerlanneqartartut. Soorunalimi kajumissutsiminnik ingerlataqarlutik suliaqartut taakkua aamma eqqaanngitsoorusunngilagut, taakkuummata nunatsinni pisariaqartitagut timersornermi aallussisut kiisalu taakkoqartinnagu GM-it nunatsinni pissartanngorniunnerit ingerlanneqarnissaa aamma soorunalimi peqqutaalluartarput taakkua kajumissutsiminnik suliaqartut. Taakkulu aamma qujaffiginngitsoorusunngilagut eqqaalaassallugit. Kisianni taakkua tassa kattuffiit sulilluarsimanerinut soorunalimi aamma GM-it ingerlanneqarneri nunani assigiinngitsuni imaluunniit illoqarfinni assigiinngitsuni ingerlanneqarnera soorunalimi aamma ajunngitsorujussuuvoq. Illoqarfimmi ataasiinnarmiunngitsoq kisianni sineriak tamaat isigalugu ingerlanneqarneri timersuutit assigiinngitsut aamma nuannertorujussuarmik eqqaasinnaavarput. Nuuk suloqarnermi nunatsinni siuttuujuarsinnarpoq. Pissartanngorniunnerillu Ilulissani naammassimmata pissartanngortut amerlanerpaartaat B-67 badmintonimeersuupput. Angusalli namminneq takkunneq ajorput. Pimoorussilluni ukioq kaajallallugu sungiusartuarneq nassuiaatissaq pilagilluinnarpaa. Sungiusartuarnerlu GM-imi taamaallaat malunniunneq ajorpoq. Tassami nunanut allanut unammisartuni inersimasuni inuusuttullu Arctic Winter Gameseriarneranni toqqakkat Nuummiortaqarluarput. Nuup suloqarnermi aallussiffiulluarnera naqissuserlugulusooq 2018-imi nunarput tamakkerlugu timersullammattut toqqarneqartoq tassaavoq Jens Frederik Nielsen. 2018-imiinnaanngitsoq aammali ukiuni siuliini pingasoriaammik suloqarnermi pissartaasartoq nunanut allanut unammisartuni aamma peqataajuartartoq. Illup iluani timersuutit nukersornartut timikkullu eqaatsuinissamik pisariaqartitsiffiusut ukiorpaalunngortuni meeqqaniit inersimasunut aallunneqarput. Imminut illersorsinnaaneq piinnarnagu aammali inoqatinut ataqqinnittuunissamut assigiinngisitaarnermullu akuersaartuunermut ilinniarfiulluartarput. Inuusuttut inersimasullu Nuummeersut tilluunnermi aammalu taekwondomi nunatta avataani angusarissaarlutik peqataasartut nunaqqatiminni tulluusimaarutigineqarluartarput. 2019-imi pilersaarutit eqqaalaassagukkit tassa Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit Island Games peqataaffigineqartarpoq timersuutini assigiinngitsuni. Taannalu aasamut 2019-imi pilersaarusiorneqarpoq Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit. Taannalu aamma ingerlanneqarnissaa Gibraltarimi oqaatigineqarsinnaavoq. Tassanilu timersuutit ilai peqataasaraluartut peqataasussaanngitsut tassani nalunaarutigisinnaavoq tassani aaqqissuisut toqqaarnikuunngimmassuk soorlu arsartartut, volleyballertartut taakkua peqataasaraluartut Island Gamesimut peqataassanngillat. Taamaattorli assigiinngitsunik timersuutinik kalaallit peqataassapput soorlu suloqarneq, nerrivimarsaarneq, atletikki. Taakkua taaginnarsinnaavakka soorunalimi aamma allanik peqataasoqassalluni. Soorunalimi taava 2019-imi aamma GM-it ukiut tamaasa ingerlanneqartartut pilersaarusiorneqaleruttorput kattuffinninngaanniit taakkulu aamma pilersaarutit Timersoqatigiit Kattuffiat aamma tigoreersimalerpai sumi ingerlanneqarnissai kiisalu aamma qaqugu ingerlanneqarnissai. Madrasserujussuit allallu atorlugit timikkut piginnaasat aamma sungiusarluarneqartarput. Tassa Nuummi eqaarsaartartut peqatigiiffiat meeqqanit inuusuttuaqqanillu nuannarineqarluartumik sungiusartitsisartoq aaqqissuussinerni assigiinngitsuni akunniliisutut suliakkinneqartarpoq angajoqqaallu tulluusimaaqisut isiginnaartut akornanniittuarlutik. Sungiusaasuat Nikolaj Graversen, her gymnastikkimik aamma atoruseqartinneqalersoq, Ilungersuussilluarsimasutut 2018-imi Kommuneqarfik Sermersuumit nersornaaserneqarpoq. Timersuutit arlallit ukiup qanoq ilinera, timersortarfiit ammasarfii, aputeqarnera allallu najoqqutarinagit sungiusarnissamut piumassuseq atorlugu ukioq kaajallallugu sungiusartartunik ilaasortaqarnera takussaaleriartorpoq. Ilami apinngerujuttorli sisorartartuaqqat inersimasortaallu silami kiisalu illup iluani qasujaallisarlutik sungiusartarput. Ilaatigut isigisaminnit sunnerneqartartut malunnarpoq. Aappassaa ukiuunerani uulleqataasoq Martin Møller allallu timersortartut tusarsaasut takutittuartarpaat ukioq kaajallallugu sungiusarnikkut qanoq angusaqartoqartigisinnaasoq. Nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnerni tamanna malunniulluartarpoq. Sangusaarissani aammalu sisoraaserluni oqalaniunnermi Nuummeersut angusarissaartarmata aammalu nuna tamalaat unammiuaartarneranni kinguaariit tulliuttut angummakkiartorlutik. Assersuuteqalaassagutta sangusaartartoq Nuno Chemnitz Berthelsen ukiut arlallit nunatta avataani sungiusartoq angusamigut siuariartortuarsinnarpoq. Sisoraaserluni ooqattaasartartoq Okaleq Seltemark tupinnaannartumik 2018-imi angusarissaarpoq inuusuttuaqqallu VM-eqarneranni normu 4-nngorluni. Taanna manna Norgemi Geilumi ilinniagaqaatigaluni timersuumminik aallussivoq. Ukiorlu 2018 naalersoq Norgemi aviisit ilaata Aftenpostenip saqqummiuppaa sisoraaserluni ooqattaasarnermi Norgemi neriunaateqarnerit qulit akornanniittoq. Tulluusimaarnaq. 2019 aamma timersortikka kattuffianninngaanniit imartoorujussuussaaq siunnerfimmik nutaamik piareersaaneq. Siunnerfik 2016-iminngaanniit 19-imi ingerlasoq naanialerpoq ukiorluuna kingulleq ingerlanneqassalluni. Taamaattumik timersortikka kattuffiat aamma siunnerfimmik pilersaarusiulereernikuuvoq 2020-minngaanniit aallartittussaq. Taannalu aamma 2019-ip naajartulernerani kattuffiata ataatsimeersuarnerani aamma saqqummiunneqarnissaa taanna aamma pilersaarusiorneqarpoq. 2019-imi Elitesport Greenlandimi pisussat assigiinngitsuupput, tassa siunnerfik inuusuttuaqqanik piukkunnaatilinnik aamma amerlisiarnissaq suli taanna siunnerfiuvoq. Taannalu aamma ilutigalugu GUX Idrætslinjea ingerlanneqassooq, kiisalu aamma Danmarkimi ukiuni marlunni kingullerni ingerlanneqarnikoq talentsamlingi taanna aamma ingerlanneqassooq. Taassuma saniatigut soorunalimi tapersersuaqarpugut kattuffinnik, kiisalu aamma ataasiakkaanik timersortartunik tapersersuaqarpugut assigiinngitsunik unammersuarnerni peqataasussanik. Taakkunanilu eqqaalaaginnarsinnaavarput Nuno februarimi VM-ernissaa taanna aamma eqqaalaarsinnaallugu. Soorunalimi aamma allat timersortartut ataasiakkaat aamma unammersuarnerni assigiinngitsuni peqataanissaat taanna aamma pissooq 2019-imi. Arctic Winter Games Hay Riverimi Fort Smithimilu pisoq naammassimmat Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi Dene Gamesimilu nunarput sinnerlugu peqataasut angerlamut aallarput ujaminnattaaminnik avilualaartuinnaallutik. Siuaasatta nunami alianaatsorsuarmi peqqarniissinnaaqisumilu inuusinnaajumallutik timersuut inerisarsimasaat ukiut 2100-ssaanni atugaalluarpoq. Misiliisullu uppernarsisarsimassavaat siulitta imaannaanngissusersuat. Nukiit eqaassuserlu atorlugit unammiuaarnerni Nuummeersut Arctic Winter Gameseqarnerani angusarissaartarput. Timersuutillu taassuma nuannequtigilluinnarpaa unammisanut kaammattuineq ikiuunnerlu atorlugit unammiuaartoqartarmat. Angallatit angisuut saperngutillugit anori sukaruttortoq. Imaatigut angallatit inuttamik naammagiinnangaattut sanaat avatangiisinullu peqqarniissinnaaqisunut naleqqussarluakkat avalakaannguallaaraat. Qajavissuit kinguaavi qajaqqissorsuarnik ilaqarput. Suli qajaqqinnerulerumallutik anori sapernguffigineq qajartuarnermik nuannarisaqarluartunik sukorsertaminnut maligassiuilluartunik. Peqatigiiffik Qajaq Nuuk 2018-imi ukiuni arlaqalersuni nikallujaalluni suliniuteqarnermini sikeqartitsilluarpoq. Unammersuartoqarnerani meeqqaniit inersimasunut arnani angutinilu angusarissaaramik. Ukiorpanngortunilu suliniarluarneq aamma akilerneqarpoq peqatigiiffik Qajaq ilungersuussilluarsimasutut 2018-imi Kommuneqarfik Sermersuumit nersornaaserneqartunut ilaammat. Tassa soorunalimi 2019-imi timersortartut kaammattorusuppatsigit, aallussillusi, sukataarlusi, nunarput sinnerlugu unammiarussi, tamannguat ingerlatsiumaartusi. Kiisalu aamma soorunalimi kajumissutsiminnik suliaqartut, taakku sulisilluarnissassinnik kissaappatsigit ilissinnut pinngitsoorsinnaanngilatsigit nunatsinni assigiinngitsunik suliaqarnernik timersornermi ingerlatsinermi. Juunip qaammataa 2018 Inussivimmi puigunaatsorsiffigineqarpoq. Timersortartut ilaatigut nunani palmitarasaartuni najugallit qiiakumisaallattaagaluartut inuttut kissalaassusermik qanilaassusermillu Nuummi tikeraakkaminnit taqussersorluarneqareerlutik angerlamut aallarput. Nunattalu ernersui naleqqusseruttornerit tulluusimaarnaqisumik takutitsilluaqattaarput isiginnaarianik tapersersorluarneqarlutik. Tamatumuuna VM angunngikkaluarparput, angullarumaarparpulli. Nunatsinni ataatsimoornissamik pisariaqartitsileruttorfitsinni ataatsimuussusermik misigisinneqarluaqaagut, allamik oqarfiunngilaq, qujanaq.